Muchas veces sucede que con el paso del tiempo, en el marco de la lavadora se empiezan a formar manchas de óxido. En particular, estas manchas de óxido tienden a concentrarse en puntos específicos de la lavadora, es decir, justo debajo del cajón del detergente, así como en este punto aquí, como podemos ver en este modelo de lavadora. Además, en muchos casos también se forma óxido en la parte inferior del marco de la lavadora, es decir, en las esquinas derecha o izquierda, e incluso en la parte trasera, como también podemos observar en este caso. Esta formación de óxido claramente es antiestética y muchas veces se combina también con pequeñas suciedades de distintos tipos que se acumulan en puntos de la lavadora de difícil acceso y que en conjunto le dan a la lavadora un aspecto poco agradable. Y esto en algunos casos lleva muchas veces a sustituir el electrodoméstico para comprar uno nuevo. Sin embargo, desaconsejamos esta práctica y por lo tanto recomendamos recuperar el producto dedicando un poco de tiempo libre y para hacerlo necesitaremos algunas herramientas. En particular, necesitaremos un taladro o un destornillador y unos cepillos que puedan quitar la herrumbre que está presente en estos puntos. Luego necesitaremos claramente un destornillador o una herramienta para aflojar tornillos para desmontar la parte frontal del panel y un bote de pintura en spray de color blanco para electrodomésticos. En el mercado podemos encontrar igualmente botes de spray que son tanto modelos resistentes al calor como modelos clásicos. En este caso utilizaremos un bote de spray clásico ya que la lavadora en estos puntos no está expuesta a un calor importante y por lo tanto este tipo de spray puede ir bien. También deberíamos utilizar una sustancia antióxido porque una vez que hayamos eliminado el óxido en este punto de la lavadora o en cualquier caso en los puntos donde esté presente el óxido, deberemos aplicar esta sustancia antióxido. De todos modos, en este caso no aplicaremos, pero sería, digamos, conveniente también realizar este paso del antióxido para evitar precisamente que la pintura que vamos a aplicar con el tiempo pueda ser atacada nuevamente por el óxido y así volver a crear esta situación. Además necesitaremos una mascarilla para evitar respirar las sustancias que se generarán durante este proceso y unos guantes para protegernos las manos de las pinturas o en todo caso de las astillas que puedan producirse precisamente durante el trabajo. También necesitaremos una esponja de acero para limpiar todas aquellas superficies de la lavadora que se hayan ensuciado, es decir, donde haya presencia eventualmente de pequeñas sustancias. Procederemos ahora, por lo tanto, poco a poco a desmontar el panel para acceder a esta parte, luego a la fase de limpieza y posteriormente a pintar los puntos en los que hemos trabajado. Como primer paso del proceso, procedemos a quitar el cajón.